Yo siempre creí que los secretos se entierran en el Albaicín, entre los laberintos de casas blancas y el eco de las guitarras flamencas. Pero esa noche en la carretera de Circunvalación, un agente me paró y me miró como si ya supiera todo. Que Iván no era solo mi amigo, que mi vida era una farsa construida sobre mentiras piadosas. «Bájese del coche, señor», dijo con una voz que no era de orden, sino de invitación, y en ese instante, el mundo se rompió como un plato de cerámica granadina al caer al suelo. ¿Cómo podía un desconocido desarmarme así, obligándome a confesar lo que ni siquiera mi familia sospechaba? ¿En medio de la nada, con el viento del invierno azotando los olivos? El corazón me latía como un tambor en una procesión de Semana Santa, pero no de miedo a la multa o a la ley. Era el pánico de que él viera a través de mí, de que mi máscara de hombre recto, de hijo perfecto y compañero de juergas, se desprendiera como una piel quemada. Y entonces, lo peor, sonrió, no con malicia, sino con una complicidad que me heló la sangre, como si él también llevara su propia cruz invisible bajo el uniforme. Me llamo Alberto, tengo 32 años y vivo en Granada desde que nací, en un piso diminuto en el Realejo donde el olor a jazmín se mezcla con el humo de los cigarros que fumo a escondidas en el balcón. Mi vida, vista desde fuera, es la de cualquier tipo normal. Trabajo como profesor de historia en un instituto del centro, donde los chavales me llaman profeal y me piden consejos sobre chicas que ni siquiera les interesan. Tengo una novia de toda la vida, Laura, que es enfermera en el Virgen de las Nieves y sueña con casarnos en la catedral, con velas y flores de azahar. Pero Laura es el escudo, el alibi que me puse a los 18 cuando mi padre, un taxista gruñón con bigote canoso y opiniones de bar, me pilló mirando demasiado tiempo a un compañero en la playa de la costa tropical. Los hombres de verdad no hacen eso, me espetó, y desde entonces, aprendí a enterrar lo que ardía dentro. Iván entró en mi vida como un vendaval de Sierra Nevada en primavera, alto, con el pelo negro revuelto y ojos verdes que parecían lagos de Guadiana, donde te ahogas sin darte cuenta. Nos conocimos en la Facultad de Filosofía, en una clase de ética donde él defendía con pasión que el amor no tiene etiquetas, y yo asentía en silencio, mordiéndome la lengua. Al principio, eran cervezas en el Puello, charlas sobre Lorca y el exilio emocional, risas que duraban hasta el amanecer. Pero una noche, después de un concierto de flamenco en la Peña de la Platería, bajo la lluvia fina que moja las calles como lágrimas olvidadas, nos besamos en un callejón estrecho, con el sabor a vino dulce en los labios y el miedo latiendo en las venas. Esto no puede ser, le dije, apartándome como si su toque quemara. Él solo sonrió, con esa maldita sonrisa que deshace nudos, y murmuró, Alberto, el amor no pide permiso. Desde entonces, vivimos en las sombras, encuentros robados en moteles de las afueras, donde el neón parpadea como un corazón defectuoso, paseos fingidos como amigos por el mirador de San Nicolás, con la Alhambra de fondo como testigo mudo de nuestros roces disimulados. Iván es libre, o eso cree, trabaja como fotógrafo freelance, capturando la crudeza de Granada en blanco y negro, y habla de mudarnos a Madrid, de empezar de cero. Pero yo no puedo. Mi madre, viuda desde que mi padre se fue con un infarto en el volante, depende de mí, ella que reza el rosario cada noche y me pregunta por Laura con ojos de quien aún sueña con nietos. ¿Y la sociedad? Dios, en esta ciudad de cruces y procesiones, ser gay es como llevar una capa roja en una corrida, todos te miran, pero nadie te toca hasta que el toro carga. La presión crece como la niebla del genil en invierno, asfixiante, invisible. En el instituto, los alumnos bromean con maricones en los pasillos, y yo río para no gritar, recordando cómo Iván me abraza en la cama y me susurra que soy valiente. Pero no lo soy. Laura nota algo en las ausencias, las excusas, y un día, en la cocina de nuestro piso compartido, me dice con voz temblorosa, Alberto, ¿hay alguien más? ¿O es que no me quieres? La miro, con su pelo rubio recogido en una coleta deshecha y las ojeras de turnos eternos, y miento, es el trabajo, amor. Solo eso. Esa noche, lloro solo en el baño, con el agua corriendo para ahogar los sollozos, pensando en cómo he convertido mi vida en una novela de Galdós, llena de hipocresías victorianas. Iván sufre en silencio, pero yo lo veo en sus fotos, retratos de parejas que se besan sin pudor en el Sacromonte, mientras las nuestras son borrosas, como fantasmas. Tenemos que decírselo, me dice una tarde en el Café Alhambra, con el bullicio de turistas ahogando nuestras palabras. No a todos, solo a Laura. Y a tu madre, cuando estés listo. Le cojo la mano bajo la mesa, un gesto fugaz que me quema la piel, y asiento, sabiendo que es mentira.
La ciudad nos aplasta, en las fiestas de la Alpujarra, donde bailamos sevillanas con fingida alegría, siento las miradas de los vecinos, los chismes que susurran como el viento en los castaños. Mi hermano mayor, Paco, que vive en Sevilla y viene de visita con su mujer y los niños, me da palmadas en la espalda y dice, Alberto, ¿cuándo te animas tú? La familia necesita más sangre andaluza. Río, pero por dentro me desangro. Las noches son lo peor, despierto sudando, soñando con mi padre gritándome desde la tumba. O con Laura encontrando las fotos de Iván en mi teléfono. Me levanto y salgo al balcón, fumando hasta que el alba tiñe de rosa los tejados, preguntándome cuánto más puedo soportar esta doble vida, este amor que es como el vino de la región, embriagador, pero con resaca eterna. La carretera de circunvalación serpentea como una vena abierta alrededor de Granada, flanqueada por olivos plateados que susurran secretos al viento del este. Era una noche de diciembre, fría pero clara, con la luna colgando baja como una moneda de plata sobre las luces lejanas de la ciudad. Venía de un motel en las afueras, donde Iván y yo habíamos pasado 2 horas robadas, su cuerpo contra el mío, piel morena contra piel pálida, el ritmo de nuestros jadeos ahogado por el zumbido del ventilador viejo. Quédate esta vez, me había suplicado él, con los ojos brillando como esmeraldas en la penumbra. Pero no podía, Laura esperaba en casa con una cena fría y preguntas no formuladas. Así que me vestí a toda prisa, le di un beso que sabía a despedida, y arranqué el coche viejo. Un Seat Ibiza que mi padre me dejó en herencia, con el motor tosiendo como un fumador empedernido. No vi las luces azules hasta que fue tarde. Parpadeaban en el retrovisor como ojos acusadores, y mi estómago se contrajo en un nudo. ¿Qué coño había hecho? Velocidad, quizás, o tal vez el alcohol residual en mi aliento, aunque solo había tomado una copa. Frené en el arcén, con las manos temblando al apagar el motor, y bajé la ventanilla, dejando entrar el frío que olía a tierra húmeda y pino. El agente se acercó despacio, silueta recortada contra las luces del patrol, alto y fornido, con el uniforme ajustado que marcaba hombros anchos y una postura que gritaba autoridad. Buenas noches, señor. Documentación, por favor, dijo con voz grave, neutra, pero había algo en su tono, no era la rutina de un multazo, era personal. Se lo tendí, el carnet y el permiso, y él los miró bajo la linterna, el haz de luz bailando sobre mi foto como un interrogatorio. Alberto García López, leyó en voz alta, y levantó la vista. Sus ojos eran oscuros, casi negros, enmarcados por cejas espesas y una mandíbula cuadrada salpicada de barba incipiente. 30 y pico, calculé, con esa mirada de quien ha visto demasiado en turnos nocturnos. Sabe que iba a 90 en zona de 70, ¿verdad? Asentí, murmurando un lo siento, agente, pero él no apartó la mirada. En cambio, se inclinó más cerca, el olor a cuero y colonia barata invadiendo el coche. ¿Viene de lejos? Huele a motel barato. El corazón me dio un vuelco. ¿Cómo lo sabía? ¿Me había seguido? Intenté bromear, con la voz ronca, de una cena con amigos, nada más. Pero él sonrió, una curva lenta en los labios que no llegaba a los ojos. Amigos, Como Iván, supongo. El mundo se detuvo. ¿Iván? ¿Cómo demonios? Mi mente corrió a mil, un chivatazo. ¿Alguien nos vio? El agente, su placa decía Sánchez, guardó los documentos y se enderezó, pero no se fue. Bájese un momento. Necesito hablar con usted. Salí del coche con las piernas de gelatina, el asfalto crujiendo bajo mis zapatillas gastadas. El viento me azotó la cara, trayendo el eco distante de un perro ladrando en alguna finca. Sánchez se apoyó en el capó, cruzando los brazos, y me miró de arriba abajo como si midiera un alma. Escuché, Alberto. No es por la multa. Es por lo que vi en el motel. La habitación 12. 2 siluetas en la ventana. Sentí que el suelo se abría bajo mis pies. Vomité las palabras antes de pensar, ¿qué coño quiere? ¿Dinero? ¿Chantaje? El río, un sonido bajo y amargo, como grava en la garganta. No soy de esos. Soy como usted. O era, hasta que me harté de esconderlo. Lo miré atónito, el cerebro luchando por procesar. ¿Gay? Un poli de Granada, en uniforme, confesándome eso en una carretera desierta.
Hace 10 años, perdí a mi pareja por lo mismo que usted vive ahora, miedo. Un accidente en moto, pero la culpa fue mía por no gritarlo al mundo. Así que, cuando vi su coche salir de allí, con esa placa que reconozco de las fotos que Iván sube a Instagram. Digamos que seguí un instinto. Iván publicaba fotos de Granada, sí, pero ¿mi coche? ¿Por qué? Sánchez sacó un cigarrillo del bolsillo y me ofreció uno, lo acepté, las manos aún temblando mientras encendía. No le voy a joder la vida, Alberto. Pero si no habla ahora, con alguien que entiende, se la joderá usted solo. Hablamos durante lo que parecieron horas, aunque el reloj marcaba solo 20 minutos. Le conté de Laura, de mi madre, de las noches en que Iván y yo nos mirábamos en silencio, sabiendo que cada beso era un riesgo. Él escuchaba, asintiendo, y compartió su propia historia, un novio muerto, una familia que lo desheredó cuando salió del armario a los 25, turnos en la policía donde los compañeros bromean con maricones y él traga saliva para no explotar. Granada es bella, pero asfixia, dijo, exhalando humo hacia las estrellas. La Alhambra brilla, pero sus muros esconden fantasmas como nosotros. Al final, me dio una palmada en el hombro, un gesto paternal, casi tierno, y me dejó ir con una advertencia. Hable con él. O con ella. Antes de que sea tarde. Conduje de vuelta a casa en piloto automático, la ciudad desplegándose ante mí como un sueño febril, las luces de la Plaza Nueva parpadeando, el río Darro murmurando culpas bajo los puentes. Aparqué frente al bloque y subí las escaleras, el corazón un tambor desbocado. Laura dormía en el sofá, con la tele encendida en un programa de chismes, y por un segundo, quise despertarla, contarle todo. Pero en cambio, me metí en la cama solo, el colchón frío como una tumba, y lloré sin ruido, el peso de la noche aplastándome el pecho. Al día siguiente, el instituto era un infierno de rutinas, clases sobre la Reconquista, chavales distraídos con móviles, el timbre sonando como un veredicto. Intenté concentrarme en el mapa de la Granada nazarí, pero mi mente volvía a Sánchez, a su confesión cruda, a cómo había visto en mí su propio reflejo roto. En el recreo, llamé a Iván. Tenemos que vernos. Ahora. Su voz al teléfono era un bálsamo, dime que sí, que es para bien. Nos encontramos en el Carmen de los Mártires, un rincón olvidado donde los jardines salvajes ocultan conversaciones prohibidas. Él llegó corriendo, con la cámara al cuello y una sonrisa que iluminaba el gris del día. Alberto, ¿qué pasa? Pareces un fantasma. Le conté todo, las palabras saliendo en tropel, el agente, la parada, la revelación. Iván palideció, sus ojos verdes ensombrecidos por el pánico. ¿Te siguió? Joder, ¿y si nos denuncia? Lo abracé allí mismo, en medio del jardín, con el riesgo de ojos curiosos, y murmuré contra su cuello, no. Me salvó, de alguna forma. Me hizo ver que no puedo seguir así. Él se apartó, mirándome con una mezcla de esperanza y rabia. ¿Entonces, qué? ¿Se lo dices a Laura? ¿A tu madre? ¿O seguimos siendo los cobardes de siempre? Su voz se quebró, y vi en él el mismo abismo que Sánchez había descrito, el amor que consume porque no se nombra. Esa tarde, caminé solo por el Albaicín, las calles empinadas como venas hinchadas, el sol poniente tiñendo las paredes de ocre y sangre. Pensé en mi padre, en cómo me había enseñado a conducir en esas mismas carreteras, gritándome que los hombres no lloran. Pensé en Laura, en sus sueños de familia que yo había alimentado con mentiras. Y en Iván, mi Iván, que merecía más que migajas en la oscuridad. El agente había plantado la semilla, y ahora crecía, dolorosa, rasgando la tierra estéril de mi silencio. Los días siguientes fueron un torbellino de normalidad fingida, como esas procesiones de Corpus Christi donde todo brilla pero el sudor corre por debajo de las túnicas. En casa, Laura notaba mi distracción, cenábamos en silencio, el tintineo de los cubiertos como acusaciones mudas, y ella intentaba bromear sobre mis turnos extra, en el instituto. Alberto, si es otra mujer, dímelo. Prefiero la verdad a esto. Su voz era un hilo frágil, y yo la miraba, con el tenedor suspendido, sintiendo el peso de su confianza como una losa. No es eso, te lo juro, mentía, y luego me levantaba para lavar los platos, el agua caliente quemándome las manos como penitencia. Iván, por su parte, se replegaba, sus mensajes eran cortos, punzantes,
llenos de emojis que ocultaban el dolor. Te echo de menos. Pero no así. Nos veíamos a hurtadillas, un café rápido en la churra, donde sus dedos rozaban los míos bajo la mesa y su risa forzada me partía el alma. Una noche, en su estudio improvisado en el Sacromonte, un cuchitril con paredes de yeso y lienzos por suelo, me mostró fotos nuevas, retratos de hombres gays en Madrid, besándose en el Retiro sin miedo, con la luz cruda del mediodía. Eso quiero para nosotros, dijo, su voz ronca de deseo y frustración. Lo besé entonces, con hambre de lobo, derribándolo sobre el colchón raído, nuestros cuerpos enredándose como raíces en tierra árida. Pero al amanecer, la culpa volvió, un veneno lento que me obligaba a vestirme y huir. Mi madre me llamaba cada 2 por 3, su voz cascada filtrada por el teléfono: hijo, ¿cuándo vienes a comer? Trae a Laura, que le enseñe mi receta de migas. Ella vivía en un piso en el Zaidín, rodeada de santos de escayola y fotos de mi padre en uniforme de taxista, sonriente como si la vida no lo hubiera masticado. La visité un domingo, con Laura a remolque, y mientras ella servía el gazpacho frío, noté cómo sus ojos se posaban en nosotras con anhelo maternal. Alberto, estás delgado. ¿Todo bien en el trabajo? Asentí, tragando la sopa como si fuera arsénico, y Laura cubrió el silencio con charlas sobre el hospital. Pero por dentro, gritaba: mamá, no soy quien crees. Amo a un hombre, y te he mentido por miedo a perderte. El agente Sánchez reapareció en mi mente como un espectro. ¿Habría sido casualidad? ¿O el destino disfrazado de uniforme? Busqué su nombre en Google, pero nada, solo perfiles falsos y noticias derredadas en la costa. Una semana después, lo vi de nuevo, patrullando la Gran Vía, su coche marcado deteniéndose en un semáforo mientras yo cruzaba. Nuestras miradas se cruzaron, un segundo eterno, y él levantó la mano en saludo discreto. Corrí al instituto, el corazón galopando, y en la sala de profesores, con el café amargo en la mano, me derrumbé ante un colega de confianza, Miguel, que siempre había sido el oreja comprensiva. Estoy en un lío, tío. Amorío complicado. Él arqueó una ceja, sin juzgar: la vida es jodida, Alberto. Pero el silencio mata más que la verdad. Esa noche, convoqué a Iván a nuestro lugar, el Mirador de los Reyes Católicos, donde la Alhambra se erige como un sueño de torres rojas contra el cielo estrellado. Llegó con una botella de manzanilla bajo el brazo, su chaqueta de cuero crujiendo en la brisa. Nos sentamos en un banco de piedra, pasando el vino de mano en mano, el licor calentándome las entrañas. Sánchez me dijo algo que no olvido, empecé, la voz temblorosa. Que el amor sin nombre es una cárcel. Iván me miró, sus ojos reflejando las luces de la ciudad abajo, un mar de joyas falsas. Entonces, libérate. Por mí. Por nosotros. Lo besé allí, a la vista de Dios y Granada, un beso lento y profundo que sabía a sal y a libertad tentativa. Pero al separarnos, vi lágrimas en sus mejillas. Prométemelo, Alberto. O esto acaba. La promesa me persiguió como un lobo en la niebla. Al día siguiente, en el hospital, esperé a Laura al final de su turno. Ella salió exhausta, con el uniforme arrugado y el pelo suelto como un halo deshecho. Vamos a casa, le dije, y en el coche, con el motor ronroneando suave, solté las palabras: tenemos que hablar. No te quiero como mereces. Paró el mundo otra vez, ella se giró, pálida como la luna de yeso en su salpicadero. ¿Qué quieres decir? Respiré hondo, el aire viciado del habitáculo como plomo. ¿Hay alguien más? Un hombre. Lo amo. Silencio. Luego, un sollozo ahogado, y sus manos cubriendo la cara. Dios, Alberto. ¿Por qué no antes? ¿Cuánto tiempo? Lágrimas rodaron por mis mejillas, mezclándose con las suyas en el salpicadero. Por miedo. ¿A todo? Ella no gritó, no me abofeteó, solo murmuró: sal de mi vida. ¿Mañana? Regresé a casa solo, el piso vacío como una tumba abierta. Empaqué una bolsa con lo esencial: ropa, libros de historia, la foto enmarcada de mi padre, y llamé a Iván. Ven. Necesito verte. Él llegó en taxi, su presencia llenando el vacío como luz en cueva. Nos abrazamos en el umbral, cuerpos temblando, y por primera vez, no miré por encima del hombro.
Se lo dije a Laura, confesé, y él me besó, un beso de victoria amarga. Pero la noche trajo insomnio, ¿y mi madre? ¿Y el trabajo, donde los chismes volarían como cuervos? La ruptura con Laura se extendió como una grieta en loza fina. Ella se mudó con una amiga, dejando notas pegadas en la nevera, la llave en el felpudo. No me llames. El instituto bullía de rumores, el profe al dejó a su novia, y yo caminaba por los pasillos con la cabeza alta, pero el alma hecha jirones. Iván me apoyó, cocinando paellas quemadas en mi cocina y susurrando, te quiero al amanecer. Pero el verdadero vendaval vino de mi madre, la llamé para invitarla a cenar, y al colgar, su voz era hielo, hijo, ¿qué has hecho? Laura me lo contó todo. Colgué, el teléfono pesado como plomo, y salí a la calle, Granada envolviéndome en su abrazo asfixiante de luces y sombras. Caminé hasta el Genil, el río Negro serpenteando bajo puentes antiguos, y me senté en la orilla, lanzando piedrecitas al agua como ofrendas a dioses indiferentes. ¿Valía la pena? El amor de Iván ardía como fuego gitano, pero el precio. Oh, el precio era mi mundo desmoronándose. Lloré allí, solo, con el viento llevando mis sollozos río abajo, hacia el mar que todo lo borra. La confrontación con mi madre fue como una saeta en la plaza de toros, certera, sangrienta, sin misericordia. Llegué a su piso en el Zaidín un sábado por la mañana, con el sol filtrándose a través de las persianas polvorientas, tiñendo de oro falso los muebles de formica. Ella me abrió la puerta con los ojos enrojecidos, el rosario colgando de su muñeca como una cadena. Pasa, Alberto. ¿Y cierra? La cocina olía a café quemado y a pan tostado, reliquias de un desayuno interrumpido. Se sentó frente a mí, las manos entrelazadas sobre la mesa, y me miró como si fuera un extraño. Laura vino anoche. Llorando. Dijo que eres maricón. La palabra cayó como un mazazo, cruda, sin filtros andaluces. Mamá, empecé, pero ella levantó la mano, silenciándome. No me mientas más. ¿Desde cuándo? ¿Con ese Iván de las fotos que me enseñas, fingiendo ser amigo? Lágrimas surcaron sus mejillas arrugadas, surcos profundos como los del Darro en sequía. Recordé sus abrazos en la infancia, cuando me contaba cuentos de la abuela Alhambra, y ahora, esa misma mujer me juzgaba con ojos de inquisidora. Papá lo sabía, ¿verdad? Por eso te pegaba cuando te pillaba, suave. Y yo, ciega, pensando que eras perfecto. No era pregunta, era veredicto. Intenté explicar, las palabras tropezando como borrachos en cuesta, lo amo, mamá. No elegí esto. Es quien soy. Ella rió, un sonido quebrado, amargo como aceitunas verdes. Amor, dices. ¿Y yo? ¿Tu familia? En esta ciudad, hijo, ser así es pecado. La gente habla, te señalan en el mercado, en la iglesia. ¿Quieres que muera de vergüenza? Se levantó, caminando de un lado a otro, el rosario chasqueando contra su falda. Yo me hundí en la silla, el dolor un nudo en la garganta, pensando en Sánchez, el silencio mata. Pero hablar dolía más. Sal de aquí, dijo al fin, señalando la puerta. No hasta que lo dejes. Reza, busca ayuda. Hay curas en la catedral que arreglan almas rotas. Sus palabras me atravesaron como cuchillos de albóndigas, y salí sin mirar atrás, el portal cerrándose con un clic final. Afuera, el barrio bullía, niños jugando al fútbol en la calle, vecinas chismorreando en balcones. Me subí al coche y conduje sin rumbo, hasta parar en el parador de San Francisco, frente a la Alhambra que se erguía impasible, testigo de reyes y traiciones. Iván me encontró allí horas después, guiado por un mensaje desesperado, perdido. Ven. Se sentó a mi lado en el jardín, su mano en mi rodilla un ancla en la tormenta. Cuéntamelo todo. Lo hice, voz ronca por el llanto contenido, y él me abrazó, su pecho ancho un refugio contra el mundo. Tu madre te quiere, Alberto. Duele ahora, pero el tiempo. No terminé la frase, el tiempo era un ladrón en Granada, robando juventud en fiestas y procesiones. Esa noche, dormimos en su piso del Sacromonte, entre Gypsy Vibes y el eco lejano de Palmas. Su amor era bálsamo, pero la herida supuraba. El trabajo se convirtió en campo minado.
Los rumores volaron, un profesor oyó a Laura en el bar de enfrente, y pronto, miradas sesgadas en la sala de café, susurros en el pasillo. El profe es bujarrón, oía un conserje, y fingí no oír, corrigiendo exámenes con mano temblorosa. Miguel, mi confidente, me cubrió, ignóralos. Eres bueno en lo tuyo. Pero la presión crecía, como la burbuja de un volcán dormido bajo la Sierra Nevada. Iván propuso huir, vámonos a Barcelona. O a Valencia. Donde nadie nos conozca. Lo consideré, mirando mapas en su portátil, ciudades como promesas de aire fresco. Pero raíces profundas, Granada era mi sangre, mi historia. Una noche, solo en el piso vacío, Laura se había llevado sus cosas, dejando huecos como amputaciones. Recibí una llamada de Sánchez. ¿Cómo va, Alberto? ¿Sigues en la carretera? Su voz era cálida, paternal. Le conté de mi madre, del instituto, y él suspiró, bienvenido al club. Mi familia me echó a los gritos cuando salí. Pero mira, sigo aquí, patrullando estas calles que tanto duelen. Me invitó a una cerveza en un bar discreto del centro, el Ají, donde la clientela era mixta y las paredes cubierto de azulejos mudéjar. Fuimos, Iván y yo, nerviosos como ladrones en catedral. Sánchez estaba en una mesa del fondo, con vaqueros y chaqueta de cuero, irreconocible sin uniforme. Pidió rondas de alhambra rubia, y hablamos, de amores perdidos, de la hipocresía granadina que celebra el flamenco queer en el tablao pero te la pida en la calle. La clave es la red, dijo, pasándome un flyer de una asociación LGTB en la universidad. Iván apretó mi mano bajo la mesa, y por primera vez, sentí un atisbo de comunidad, no solo dos almas contra el mundo. Al salir, Sánchez me dio un abrazo, eres más fuerte de lo que crees. Recuérdalo. Pero la Vic ACH no cedía. Mi madre me bloqueó el teléfono, y Paco, mi hermano, llamó furioso, eres una vergüenza, Alberto. Mamá está destrozada. ¿Por un capricho? Colgué, el auricular caliente en la mano, y salí a correr por el Albaicín, las cuestas quemándome los pulmones como expiación. Sudor y lágrimas se mezclaban, el sol poniente un fuego que no purificaba. Iván me esperó en casa con cena preparada, pero comimos en silencio, el amor tenso como cuerda de guitarra a punto de romperse. Las semanas se arrastraron, un limbo de supervivencia. En el instituto, un alumno me confrontó en el patio, profe, ¿es verdad lo de usted y los tíos? Lo miré, 16 años de curiosidad cruda, y respondí, el amor es amor, chaval. No etiquetas. Se fue pensativo, y quizás planté una semilla. Pero por dentro, la densa N, cuanto más podía soportar antes de quebrarme. El turning point llegó como un rayo en cielo sereno, una mañana de enero, con la nieve salpicando la Sierra Nevada como confeti roto, mi madre sufrió un infarto. El teléfono sonó a las 6, Paco al otro lado, voz quebrada, Alberto, ven ya. Está en el Virgen de las Nieves. Grave. Corrí al hospital, el tráfico un caos de claxones y niebla, el corazón un puño en el pecho. En la UCI, la encontré conectada a tubos, pálida como cera, los ojos cerrados en un sueño frágil. Paco me miró con odio, si no hubieras. Esto es por ti. Me hundí en una silla de plástico, el mundo reduciéndose a pitidos de máquinas y olor a desinfectante. Iván llegó poco después, discreto, sentándose a mi lado con una mano en mi espalda. Estoy aquí, murmuró, y su presencia era lo único sólido. Horas de espera, cafés insípidos en la cafetería, donde enfermeras como Laura la evité, pero su sombra rondaba, pasaban con bandejas. Al fin, el médico salió, estable, pero necesita calma. Nada de estrés. Miré a mi madre a través del cristal, su pecho subiendo y bajando, y el secreto que nos separaba se volvió veneno puro. Esa noche, solo en su piso, Paco me echó, pero volví con llave duplicada, me senté junto a su cama de hospital imaginaria, y lloré, perdóname, mamá. Te quiero tal como soy. El secreto se filtró como agua en grietas, un vecino vio a Iván entrando en mi piso, y los chismes llegaron al instituto. La directora me llamó, Alberto, hay quejas. Mantén la vida personal fuera. Salí de la reunión con el alma en vilo, y en el parking, Sánchez me esperaba, fumando apoyado en su coche. Noticias. Le conté,
Y él negó con la cabeza, el mundo es cruel, pero tú no. Ve a verla. Di la verdad. Regresé al hospital al día siguiente, con Iván esperándome fuera como centinela. Mi madre despertó débil, voz un hilo, hijo. Lo siento. Lágrimas rodaron, la tomé la mano, arrugada como mapa antiguo. Mamá, amo a Iván. Es mi vida. Silencio, eterno. Luego, un suspiro, si te hace feliz. Pruébalo. No era absolución, pero un armisticio. Lágrimas compartidas, el pitido de la máquina como aplauso mudo. Pero el abismo se abrió más, Laura me confrontó en el supermercado del Zaidín, carrito en mano, ojos rojos. Me destrozaste, Alberto. ¿Y ahora, feliz con él? Su dolor era un espejo del mío, y balbuceé disculpas, pero ella se fue, dejando un vacío que olía a frutas maduras. Paco cortó contacto, enviando mensajes, no eres familia. El aislamiento creció, como enredadera asfixiante, y noches de insomnio donde soñaba con mi padre juzgándome desde el más allá. Iván y yo nos aferramos, viajes cortos a la Alpujarra, donde las White Villages nos acogían sin preguntas, besos bajo estrellas que no juzgaban. Pero la ciudad nos reclamaba, sus tentáculos de tradición tirando. Una manifestación LGTB en la Plaza del Carmen me tentó, carteles coloridos, cánticos de amor es amor. Fui con Iván, mano en mano por primera vez en público, el pulso acelerado como en corrida. Gritos de apoyo, pero también silbidos de ultraderechistas en las sombras. Maricones, uno escupió, y apreté la mano de Iván, el miedo un viejo amigo. El fondo llegó una noche de tormenta, lluvia azotando las ventanas del piso, truenos como cañones en la guerra civil. Iván y yo discutimos, él quería mudarnos, yo me resistía por mi madre, convaleciente. Eres un cobarde, gritó, y sus palabras me barrieron. Sal si quieres. Pero no me pidas que abandone todo. Se fue, puerta slam, y quedé solo, el piso un mausoleo de ecos. Me tumbé en el suelo, frío contra la mejilla, y el llanto vino en olas, por Laura, por mi madre, por el Alberto que fui y el que era ahora, roto en pedazos irreconocibles. La noche se estiró eterna, el relámpago iluminando grietas en el techo como venas expuestas. Tocado fondo, el silencio post-llanto un vacío sordo, donde el alma se congela. Al amanecer, con el sol filtrándose gris, llamé a Sánchez. Necesito ayuda. Él vino, con café y escucha, y me dijo, el dolor es el precio de la verdad. Págalo, y renace. Llamé a Iván, vuelve. ¿Lo intentaré todo? Él llegó, ojos hinchados, y nos abrazamos en el umbral, cuerpos temblando como hojas en vendaval. Pero el camino era largo, y el precio, aún por cobrar. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la Feria de Mayo, sino un susurro en la quietud de una sacristía. Mi madre, recuperada lo suficiente para volver a casa, me pidió ver a Iván. Tráelo. Quiero conocer al que te roba el sueño. Su voz era frágil, pero firme, como la de una viuda que ha enterrado ilusiones y ahora acaba por verdad. Organicé la cena en su piso, con Iván nervioso revolviendo ensalada en la cocina y si me odia. Y yo, sudando bajo la camisa, colocando el mantel como si fuera un altar. Cuando llegó el momento, ella lo miró de arriba abajo, sus ojos escrutando como en mercado de abastos. Siéntate, muchacho. Cuéntame de ti. Iván habló, voz temblorosa al principio, de su infancia en Málaga, de fotos que capturan almas, de cómo me vio en la facultad y supo. Mi madre escuchaba, rosario en mano, y al fin, soltó, Alberto siempre fue callado. Como su padre. Silencio. Luego, extendió la mano, si lo quieres, cuídalo. Esta ciudad come a los débiles. Lágrimas, un abrazo torpe, y en ese instante, el muro cayó. No era perdón total, Paco aún me ignoraba, pero un puente tendido sobre el abismo. Iván y yo salimos de allí flotando, besándonos en el portal como si Granada nos bendijera. Pero el clímax verdadero fue en el instituto, la directora convocó una reunión tras quejas de padres influencia inapropiada. Entré a la sala, con Miguel a mi lado, y en vez de defender, ataqué, soy gay. Amo a un hombre. Y enseño historia, no moralinas. Si eso molesta, dimito. Silencio atónito, luego aplausos dispersos de colegas.
La directora balbuceó, no es necesario, pero yo ya había dicho lo indecible, el alivio como aire tras apnea. Salí a los aplausos, el pasillo un corredor de orgullo frágil. Iván celebró conmigo en el tablao flamenco de las chumberas, guitarras llorando, palmas furiosas, y nosotros bailando no bien, pero con alma, sus manos en mi cintura un desafío al mundo. Lo hiciste, murmuró contra mi oreja, y en ese baile, rechacé el sacrificio eterno, no más silencio, no más sombras. El público aplaudió, ignorantes o cómplices, y por primera vez, el amor no era secreto, sino canción. Laura reapareció en una carta, te odio, pero te libero. Encuentra tu paz. La quemé en el balcón, cenizas volando como libélulas hacia el genil. Paco llamó semanas después, voz ronca, mamá quiere que vengas a Semana Santa. Con él. No era aceptación, pero un paso, y bastó. Sánchez nos invitó a su casa, una cena con su pareja, un profesor de arte, risueño, donde brindamos por supervivientes, el vino tinto como sangre compartida. El clímax se asentó en lo cotidiano, caminatas mano a mano por el Paseo de los Tristes, con turistas sonriendo y locales apartando la vista. No era ruidoso, pero real, decir te amo en voz alta, rechazar la hipocresía que me asfixiaba. El corazón, antes encadenado, latía libre, aunque con cicatrices. El Uca Otrao fue un río lento, de curas y cuentas pendientes. Mi madre se recuperó, frágil pero curiosa, pidió ver fotos de Iván y mía, riendo ante un selfie torpe en la playa. Parecéis críos, dijo, y en sus ojos, el perdón brotaba como agua de fuente mora. Paco cedió a regañadientes, uniéndose a una comida familiar donde el silencio inicial se rompió con anécdotas de infancia, Iván contando chistes que la hicieron carcajear. No todo sanó, heridas profundas dejan marcas, pero el precio se pagó, ella, viviendo con el eco de su prejuicio, yo, libre pero marcado. En el instituto, las quejas murieron, reemplazadas por apoyo sutil, un arco iris en la pizarra de un alumno, un felicidades de Miguel en mi cumpleaños. Sánchez ascendió, patrullando con orgullo discreto, y nos cruzamos en bares, compartiendo miradas de veteranos. Laura rehizo su vida, le oí que salía con un médico, y le envié flores anónimas, un adiós silencioso. Iván y yo nos mudamos a un piso en el Realejo, con balcón a jazmines y vista al Albaicín. No fue triunfo grandioso, discusiones por dinero, noches de celos tontos, pero el amor creció, arraigado como olivo centenario. Viajamos a Madrid, besándonos en el sol, y Granada nos recibió de vuelta con brazos abiertos selectivos. El final no es cierre, sino eco, una mañana de abril, con azahar perfumando el aire, caminamos por la carrera del Darro, manos entrelazadas. Un viejo nos mira, murmura de escándalo, pero Iván aprieta mi mano, y sigo. ¿Valió la pena el dolor? Sí, porque ahora vivo, no existo. Y en el puente Genil, bajo el sol que todo lo ilumina, me pregunto, ¿qué precio no pagarías por ser tú? El viento se lleva la pregunta, río abajo, hacia mares que no juzgan.